Hello, everybody. I greet everybody in the house. I bring some kind message come for una. Wetin I see yesterday still shock me. The thing surprise me. Na different different way now these people take dey manipulate. So my sister wey dey do POS for my shop. So yesterday I go make my hair. Now he come dey tell me say, ah, they bring a contract for am o. Say he wan follow dem go market, go buy the things wey he wan take cook, because na catering school na that my sister go. My sister come say, okay, na me come say, no problem o. The person come, use motor take carry am comot. They come go Mission Road. He say when they reach Mission Road, say he buy groundnut oil, 4 gallon, 25 liters. Then he buy four bag of rice. He do transfer give them for Mission Road. He say so, he say the girl wey he first teach am work, na he connect am to this boy. He say the boy come from abroad. Say him papa die. According to the story, say him papa die. Say he wan come do him papa burial. So make this him girlfriend find person wey sabi dey cook. Na he come take connect am with my sister. So now my sister come say no problem. Now my sister take follow dem go market. Say when they come reach market now, they come dey buy something. So lucky he POS bag and him money, he keep am. Na be the God wey just save am. He keep am for store before she comot. Na only him phone na she carry. He say so, say when they come reach there market, he say he come give the girl wey he connect am to this boy wey papa die so. He come give am him phone, make he help am hold am. He say he come give am the phone. He say they don buy things finish. Even the motor wey even carry them, the man na cab. Na the boy carry, come take carry my sister, no be the boy motor. So now, my brother, my sister, una hear story o. Story for inside story. This life is full of wickedness. He say, my sister say, he come give the girl the phone. He say, then they don buy things finish. Say, now the boy come tell am say, make they go price spices. Say, na two cow of meat, na two cow na he wan kill. So spices wey e go contain that kind wey go carry the two cow, make dem dey price am. He say so he come, they come dey price am. He say small time, say na the boy say, ah, person just use body take hit am, which means the boy wey papa die, wey wan do burial, when they follow go market. Say person just use body take hit am for market, which is for Mission Road. Say, ah, e just be like say all him body just dey shake. Maybe they don use magic take carry a prick comot, the prick don disappear. He wan go inside motor, that the motor wey he carry, meaning the cab man motor, make he go check him body well. Meanwhile, make the cab man, my sister, plus that him girlfriend, make dem dey price the spices. Make him use wheelbarrow take carry the bag of rice and the groundnut oils. Make he carry am go inside motor. He come ask the cab man say, cab man o, according to the story wey my sister take tell me yesterday, 'cause the thing weak me. Cab man, shebi your boot open? Na the cab man say yes, e open. Meaning they park their motor for Urokpota Hall for Ring Road. He say so, he say na they come, the boy come comot. They use two wheelbarrow take carry the groundnut oil and the four bag of rice, the four bag of the gallon, the 4 gallon of groundnut oil. Say na so they come take, the boy come comot. He say so, say when they come reach there, they dey wait, wait, wait. E don pass 30 minutes, don pass 40 minutes. Ah, almost going to 1 hour. Say na the boy, na the cab man say, ah, this boy no come again. And wetin come dey happen? He say the number wey he give the cab man. He say so the cab man na, he say he dey call the boy number, the boy number na busy, busy. Na the cab man say, me no worry, make he go inside car, make he go look wetin dey happen. As the boy reach there, the boy no see the boy wey papa die. He no put the bag of rice for inside motor. Say, Jesus. Na he take run go meet my sister for inside market. Say, una come o. The boy no put the rice for inside motor o. It's like the boy don comot. He say na big, the begin. Na he come tell the girl say, where na her phone? Make dem take call the boy. The next thing, my sister say the boy say the phone he give the boy, my sister phone plus the girlfriend phone, the boy add down, carry am comot with the four bag of rice, with the groundnut oil. The boy disappear for market. The alert wey the transfer wey do give them for market, all fake. Na my sister take come yesterday. Abeg, brothers, sisters, eh, all this 419 na different different thing na dem take dey manipulate. Dem go follow you. Make dem tell you una wey dey carry contract. Dem come carry my sister for shop o. Otemema kpuro no sugbiyan. E no go knock for their door. Udoviri. My sister phone as dem we call the number reach up till now. Phone switch off. We no see phone again. Nothing, nothing. Abeg, una help me share this video because this thing wey come dey happen because many people they no wan use. Na make I, if I see all those young boy when they go just naked begin dey mad, I no dey sorry for them because na wetin dem shook hand put. Imagine all those people wey follow buy four bag of rice, 4 gallon of groundnut oil now. Wey do fake alert, my sister say they run for market because all those people for hold them. Abeg, make we wise o, make we wise because the way wey the country dey do am now, if dem no follow this side come, dem go follow this side come. My brother, my sister, for the one wey dey carry contract, make una dey open una eye well well. Make no come be like say the contract wey you go carry now, you go come lost join because my sister now, my handset of 150,000, it is no, you no see phone again. He come my store yesterday, I come dey pity am, say my sister. Says even the girl wey even connect am, the two of them, the boy just, me no know how the thing take happen. When my sister come dey give the story, abeg, abeg, my brother, my sister, all those una wey dem dey do transfer dey give. In fact, find the details of the alert. Make sure say you see am. Make sure say you see the alert before the person comot. Make sure you hear. Or no just kukuma collect alert. You say, "No, give me my money for cash. I need my money. I need that for my hand." Abeg, be wise. Be wise because the thing shock me since yesterday. I no sleep. The thing shock me because the way wey the boy take do am, I know, God of Israel. Abeg, all this 419, they dey draw the map before they dey comot for house. Imagine the cabman wey carry for 7 o'clock in the morning. That boy say na, the cabman say na first he for carry am. Come reach that evening. The cabman he no pay. My sister phone he carry. My girlfriend phone he carry. Join am plus the rice, groundnut oil. Till today we no see the boy again. Nowhere to find the boy go. The girl wey connect my sister say no know the boy house. Boy wey you dey friend. Boy wey you dey friend, you say you no know the boy house. Now you come carry my sister follow body join am. Now na phone, now na you no see am. But wetin I take thank God say my sister no carry e POS bag. E no carry e bag of money. Assuming say e carry the bag of money, maybe everything go for lost. But I know say one day, one day, one day for the thief, one day for the owner. You think say you don carry the thing, you dey happy dey go, but you go wait, you go wait, you go wait. My God go answer. My God go answer that boy. Wherever, anywhere you dey, you go see wetin go happen to you. Na madness dem take know you. Abeg, brother, sister, make una share this video. Abeg, I dey use God Almighty dey beg una. All these 419, dem no too far from us. Dem no too far from una. Dem dey close. Make una wise, make una open eye. Abeg, my brother, my sister, na me your daughter, na me your sister, na me your friend, Madali Osadolo Jimoh, AKA the light of the world. Na I come give una this information. Wetin I see yesterday, 5 o'clock.